Ah, mummy, de nọ wẹ o. Wa wẹ na kọn na o. Mummy, ẹ wẹ te maybe wẹ te I gua wẹ or maybe ma ru wẹ. But I vbe do ghẹ wẹ house girl rre evba ni, so iran te vbe do a stress vbe ne house girl na ni rre evba. Ẹ wa nọ mummy, ẹ te maybe ma ru wẹ. Ẹ ma ta vbe emwi. Sokpan ọkpa nọ, u vbe zẹ dia vbe a ru. Mu ivbi mwẹ na, I ka bọ koko iran vbe na koko. Mummy ta na. Ọkhan kpe ma mwẹ sẹ vberriọ nọ wẹ ya sẹ egbe bed ọ wu uwa. Ẹ ma vberriọ nọ. Ah, mummy, ọghe nọ o, I gba bed o. Ah, mummy, wa gba bed, ẹ wa ka bọ wa straight, ẹ vbe na mẹ ta yọ. Very well, of course. Ah, mummy, o wọ ta vbọ, mummy, wa bed o. Mẹ ma wu wa ikun. Ivbi egu ẹguan nẹ. Mummy ta na. Ọ vbe ye obọ gbe egbe. Mummy ta. Wala, Made. Nene tu wa na, I wa mwẹ very important issue ne I need to go discuss. Very, very important. And ẹ na ya gu. You understand? Rhunmwuda, vbene imẹ rre igue na, I ma like ẹre. Because mẹ wa continue vbe na vbe igue na, ọ na miẹn wẹ future uwa, igue na ọ wa vbe ye. Mẹ khian ghọghọ yọ vberriọ. So I have to make the move now. Ọni ọ sẹ na wẹ I ya ye Ẹdo. I ya ye Ẹdo ne I ya vbe gualọ iwinna. I ma mind iwinna nọ khin. I ma vbe care because iwinna na winna vbe city, ọ ma sẹ na winna vbe igue. Rhunmwuda igue te ọ gu ọmwa. You understand? So, I na wẹ ne I tie uwa eva, imẹ khian rinmwian uwa na. Wa la, most especially wẹ, lahọ wo, lahọ, lahọ. Ẹ vbe si mwẹ owẹ ladian vbene I ke rre. Imade lahọ, imẹ vbe rinmwian uwẹ. U vbe wo ghi vbe nọ wẹ vbe owa vbe a vbe kpa nẹ. Emwi ne ọ vbe rere vbe a wẹ wa lele vberriọ wẹ ghe ne ọ wa ya ru emwi uwu nọ vbe na. Wan, I na wẹ ne I tama uwa, because any moment from now, I gha kpa. Ẹ wo vbe sister, baba ghi ja sẹ wẹ, do sẹ wẹ. Isẹ, isẹ. Ẹhẹn, sister. Ọmọ ne wa rhie ma ọghe, ma wa ready nẹ, maybe da ye do rre, ye do rre, ye do rre. Ọni ọfo, ọni ọkpa, fo ne ọ wa ghe. Esa wẹ erriọ Ẹdo na na, ọ ma miẹn iwinna vbe odọ, wa so ne ẹ tu ye do rre, ye do rre. Ye do rre nẹ. Wọ rre nene Ẹdo. Ẹ wọ rre. Ọni ọ tama uwa. Osanobua rhie nene iwinna nẹ, sister. Isẹ. Ẹ vbe ne uwẹ ya mu wahala nẹ. Ẹ vbe ya mu wahala nẹ. Sister, gbe mi ya, bro, wa mi a te ye. Wẹ ma ka vbe de vbe nẹ ba? Ẹ kherhe nọ a? Ghe, gu mwẹ khama wẹ, evba ne ọ rre owa ni, ọghe sister nọ. Ne sister ya kpa ne ọ wia de si, ọ ma rri evbare. Ẹkun awọ vbe rre je ya gualọ iwinna vbe Ẹdo na. La wo wẹ rhie obọ kan evbare ni la ọ. Evbare ni a wa ko si ẹko ẹre, ọ rre ne ọ miẹn ẹre. Ha! A gha kherhe nọ na, ne I vbe vbọ na. Mẹ gbe emwi na. I wẹ sẹ, nene evbare bun, a ma wẹ ne uwẹ khian na zẹ vbọ. Ẹ mẹ a la gbodẹ, ẹ mu kẹkẹ ne ọ wa rrie ya. Evbare ni a su wẹ ya ma, ọ su wẹ ya ma wẹ na rre eva. Ẹ rhie obọ kan, la rre gu mwẹ nọ wọta. Uhi sister kpe tu wẹ. Ne u ya kpa mu gbe a de sin, do re nẹ, do dan nẹ vbe eke ne ọ ji ne ọ ma rẹn. Wa ya rri evbare kherhe na vbe zẹ ẹko ẹre. Yọn ọdiọn na, yọn kẹkẹ ne ọ wẹ ya ni na. Yọn ọdiọn, yọn kẹkẹ ne ọ wẹ ya. De ọmwa ne ọdiọn rri evbare. Sister, mẹ ma ta wẹ ọ jẹ rre vbe, at least ma la gbe odẹ na, ma mu keke owa na, keke emwi a face, ma keke ne wa rrie owa na. Ne uwa ya na emwi rre uwẹ ne sister miẹn iwinna, ne ke owanmwẹ nọ fi vbe ẹko na, nọ si jo. Wa gbinnigbinni evbare. Mẹ ne erhunmwu, ẹdẹ gbe ne mẹ ghe ne erhunmwu, mẹ wa ne erhunmwu kakabọ. Sokpan wa mwẹ gbe uẹ. Ọ ghẹ ko wẹ ni uhẹn. Kakabọ, wa rẹn vberriọ sẹ vbe. Osanobua la ne sister miẹn iwinna, ne ya fẹfẹ na ne ọ vbe si jo ne ima vbe a miẹn ẹre, ne ọ vbe a rhie igho ne ima ya rrie evbare. Khian unu ya zẹ kere nọ. Isi ẹre ni si. Ọna keke ne uwẹ da na. Ọna na miẹn iwinna. Wa miẹn ne I sẹ, ha? U tie ẹre, you need employ ba. Asẹ. Ah. Mummy, wa i vbe asẹ ya, ovbi a, so ovbi iwinna kpẹẹ ne ọ ma vbe sẹ mwẹ vbe iwinna, I ya vbe ya rhie asẹ vbe ba, bia ọghe mwẹ ne ọ rrọọ gha ru. Ovbi iwinna kpẹẹ. Iwinna ne ọ rre owa na gu wẹ gbe. Ọ si ẹre, uwẹ ẹtin wẹ ya fo. Ya rhie ọvbehe ba wẹ, ọ gba vbe eva. Mummy, ọ gu mwẹ ya ẹtin aro iwinna. Wọ ta ya? Wọ yan ẹghẹ mwẹ mẹ a? Ẹhẹn, a khian. Igho agbọn ne ọ si na, ne a sa lo bua. Melody. Ma, mummy, ẹ o, ẹ te wẹ, iwinna rre emwa. Work no dey here na, wẹ ye. Somebody, okay, okay. Asẹ. Awe ni dẹ. Ima dẹ nia. Iran ma kue rrie evbare nẹ. A house girl ma gualọ, ma gualọ a house woman. Ọ ma mean na house help iran gualọ. Ọ de abalọ ya sẹtin, emwi na ne ẹtin. A o, ovbi ọkhan ma gualọ. A vbe ni wan. Ovbi ọkhan ma ka mọ ọkpa ne ọ zua nọ. Gateman! Gateman! Ma! Unu wẹ gba ta lọ vbe odọ yi. Ọ wẹ irẹn ọ miẹn somebody na gbẹn ye evba rre, I na tama wẹ ma gualọ ẹgbọ ni. Rhie rre. Wẹ rhie rre. Ma? Rhie rre. Yes, ma. Iran ma rhie evbare ne kita na. Mẹ Melody a, Melody a, wo yi. Ah, Melody, ọ ma kue ka gbe vbe ovbe. E ti ta lọ ye mu ovbi ọkhan ni. Madam. Eh? Come, madam. Come, ọ wẹ irẹn gba de accounts, ọ wẹ irẹn gba de iwinna na gbẹn ye ida ni. Sikẹ madam mwẹ. Khian, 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 khian. Ah, ta lọ gbe. Wọ gualọ e job. Yes. Mẹ, I khian gberra ba, but na me di notice ni a ma be buy. So, ah. Amanda. Ma fi dọ. Amanda. Ma fi dọ bọ wa. It's good to see you. Ah, ah. Èmi ya ye. Koyo. Good to see you. Cool. Same here. Wa ma na yi? Vacancy be buy. So, you know when you know. Don't you dey available? Oh, yeah, he is actually available, but it doesn't suit you. House help ma gualọ. Ma ka mwẹ nọ wan, normal way wan gbe. But you are too old for the job. You can't employ you. Ma, house help, you know, like, no, here with the house chores, maybe cooking and everything. Yes, but no, if Amanda says she can do it, then she can. Yeah. Hey, Amanda, na him. She's good. She, yeah, maybe, yeah, Amanda, she's a very nice person. Ugbẹ ya wẹ. Yeah, classmate ọkpa ma gha khin vbe school. Yes, yes. Amanda is good. Are you sure you can do the house chores? Yes, I can, yeah. Why? Ah, me not too well, ma well, well, trust me, she can. Yeah, there's no need to talk too much, employee. Amanda, okay? So good to see you. Same here. Koyo, you're not looking bad. Well said. Come. Come on, babe. Ọmọ, orinmwẹ ta ẹnẹ, I mwẹ emwi ọghe ne I khian ta. Yes, Mona, when will you be able to start? I don't know. When do you want me to start? I am not be here. Maybe I'll come to my Ọrọ wẹ khọe, u suẹn vbe na, suẹn vbe na. Okay, mommy. De a khọe vbe nọ, nọ ya khin. Ma ka mọ ọkpa o. Wẹ ma gualọ ọghe ne ima khian rhie ba ẹre. All right, mommy. Ọ vbe ma. Yes, mommy. Kọ. So, ne I vbe sẹ owa na, ne I vbe tell my family mwẹ wẹ, imẹ winna nẹ, then a khọe, I ya dẹ. Ọ ma. Kọ, mommy, wẹ sẹ, mommy. Kọ, brother. Kọ, mommy. La uwu ma fi do de do mẹ o. Ọ ma. Kọ. Ọ gha mose. Ye, ọ khian mẹ de. La khian odọ. Eno mose, eno mose. Oh, but I tell mose, but you know, no, no. Ẹ sisa mi khian wa tie na ẹvbo. Wẹ mi obọ wu ti ọma ya. Amanda. Amanda. Ma. Nana de. Wẹ ya sẹ ẹkpẹn vbe owa na, orhiọn guẹ, I ma rẹn ẹdẹ wa i tin ko kpẹtẹ ẹre. Ah, mami, ya tin ko, ọ ni rhọkpa. Ẹmwẹ ugha ne u ye ni. The next one, ọ dia kẹ. Yo ni a viẹ, wa mwẹ emwi eso ni da dẹlẹ na, wa mwẹ emwi eso gbogbo da. Ọni wa ma mwẹ emwi na ni yi, ya dẹ na. Okay, mami. Then, the other storeroom, Amanda, vbe iran tie ẹre, the other house, ẹ ti wẹ, wẹ vbe ka bọ wan sẹ ọre, ẹ na wẹ ne I mu eya ye wẹ kẹ, da wo, u mẹ a handle owa na. Mo problem ẹ dẹrẹ ba ni. Wẹ ne mẹ jẹ na na, mẹ a mẹ tẹ ne kere kere. So, iye vbene I ya yin ye. Ẹhẹn, so, ya ti ko ku ne wa. Ẹzẹ yọ, ẹ gua guan. Mummy, ẹ ka mi bọ ẹ nẹ. Ọmọ mi, emwi ne ọ khin, wo wa nọ ta gba, I te wẹ na gualọ, ọ i na kan emwi ne ọ i na ghe chef. But avbe na ma suppose na te viọ ẹre otọ. A na ghe. Wẹ sẹ, enu a ru, azẹkpẹ ban viọ phone mwẹ rre, I tie furniture. Okay, mummy. Eke ne ọ wa la, wa tobọ wẹ wẹ ya. Okay, mummy. Ọre, a rhie a khian ni tama wa ya. Wẹ sẹ. Ọmọ, wẹ sẹ, mummy. Ide, wẹ wo wa. Ọmọ, wẹ sẹ. Ma tell me, okhuo ọkpa na ya sa. Emwi ne uwa rẹrẹ ne orhiọn guẹ. Ẹ te kpolo, ẹ te dọlọ. This is the new house. Iwẹ ne ọ do a deba nọ kẹ, orhiọn ro ni re. And ọ lazy gbe, ẹ winna sẹ, I wa ghẹ ẹre, I na wẹ ne I rhie ẹre, wa bẹghe ne ọ khuo ọba nọ. La, ẹ aro ne uwa ya ghe ne ọ kẹ ni, wa ya ghẹ ẹre. Ma họn na, uwẹ de ne u ha sẹ, sister, la vbe tie wẹ ọkhuo ọba. Amanda ni. Okay, Amanda. Call. Ayo wa. Okay. Come on. Ẹhẹn. Mummy, wẹ i wa vbe ya rrie, u ma vbe rrie ayọn gẹ, u na wa vbe ya rrie okhuo ọba. Ihin, ayọn gẹ ne ọ rrọọ, orhiọn rrọọ re. Ọni ọ lobọ nẹ na, ẹ cha gbọ ni ghẹghẹ. Ẹhẹn. Ọnọna ni ọ na ma. Ina ma biẹlẹ gan nọ. Ye biẹlẹ guan, a miẹn dede nọ vbe nana. Ẹ tọ na yan ke wa na zẹ evbare ye owa ni. A ka dẹ ẹkpo izọkpa, ẹgbe 1 month. Na i wa ye na, a dẹ ẹkpo izọkpa, ọ sẹ 1 week. Wa ka vbe ẹvba ẹvba ọre. Ọni, ọni vbe nọ. Okay, wẹ, a rhie nọ ka rrọọ ma, a vbe ya dẹ egbe rhie aku ghẹghẹ. Ọ na ma, ọ na wa ma. Ọ ma, anyway, the money is there to spend, right? Yeah. So, okay. For as long as, well, it's here we ask church. So, maybe I should. Come on. What's that? Ma understand. But obi vbe a ru ẹsha, ẹ na vbe ya tama wẹ, but mẹ wẹ ya ru ẹghẹ. Because emwi ne mẹ, like, I can't think any well, right, the best ways. Wẹ wa khian so lesson, wa khian many products now. Wa khian improve, wa khian mu yeke. You know what you do? Okay, so try ne u gha reason the cost wẹ ya wẹ ne do the materials, ya wẹ ne do khian emwi na, ya gba. Ẹ do wẹ ta sẹ ọdọ mwẹ, wẹ ọdọ mwẹ. Ẹ mind your gain, you know. Also, to ka mwẹ customers nẹ, ka mwẹ customers nẹ. What you do is, vbene emwi ne wa da mwẹ product ni, then u wẹ high quality. You understand? The product wẹ get high quality, like original. You understand? Then wẹ gha mu iyeke nẹ, ẹ mind the income wẹ, like I said before. Ẹ wẹ gha patronize wẹ nẹ, u do have much customers. Bẹghe, ghẹ, ẹ wẹ customers do a bun. Then along the line, u do reduce the quality. Same size khian ya nọ emwi ne u ka nẹ, then you reduce the quality. And here we again, because a ka rẹn wẹ yọ nẹ wẹ high quality, original. That's the best way. And then income wẹ, I mean wẹ ne u ka produce, we come ma rọ vbe yọ. Exactly. Do a come. Honestly, one really man, we get our study how it's honestly. Jay, I didn't know you are this brilliant anyway. Yeah. Honestly, I so much appreciate this. Always like a come on. Why you go get our study in school? Yeah. What's wrong, man? If you want to go to your room. Why you want where? Iwe ma do wa wẹ. Babe. Also, we don't understand. Why don't you understand? Why go shout in my name? Ẹ o, wa vbe house help. Ọ wa ọta ye palọ, wa gbọ kẹkẹ. As what? As Why would you stoop so low? Really? What a house help? But for me, one agbọn nọ. One agbọn nọ for you. Yeah, of course, yes, please. Ah, babe, it's not nice now. What's not nice? What's not nice? Lele, lele, I said, wa gbọ kẹkẹ palọ. As what now? Ah, don't you know you are more than her? Ah, we are at the same level. Please, I don't even have the right word to use for you right now. Let me say, Abeg. Ah. We are at the same level. Who is talking about level? Amadala. Amadala. Amada. My name is Amada. Yes, o. Amadala. Gẹ, imẹ wa jọrọ sẹ uwẹ, vbene a vbe ọga wa ya like. Ko vbene u ya rrie owa na, wa ma gui. A wa ja mẹ surprise wẹ, ẹ je vbe Melody. Ẹ ma mẹ, ẹ ghe ne ọ wọn wọn, ghe Melody. Ọ gha lele ẹre, gberra ọkpọkpa, gberra ọkpọkpa. Ha? Jerry. Ọ vbe gbe. Wa mwẹ. Ah, ọni mẹ na, ọni mẹ ta lọ kua sin. Gbe ma te wẹ go. You no know wetin you talk. Because egbe praise now. Egbe vbe wẹ mẹ. Amanda, Amanda. Yeah, no. U lele ẹre nẹ. Lele ẹre. Ah! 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 Na ke na ku. Lele ẹre kọ. Mi nọ lele ẹre. Uke ya te mi no ma mi. Yeah, no. Ẹ wọ sẹ egbe, nọ nọ ni akpọkpa. Ẹ wọ sẹ egbe. Wọ lele ẹre nota nota. Dene mọ lele ẹre nota. Wọ lele ẹre nota. Dene vbe rhie rhie na nule. Ẹrriẹ rhie, o egbe ọ gha gbo, vbene ẹre nẹ so rhie rriọ, ẹ akpọkpa ni, ẹ akpọkpa ni, u ma na akpọkpa ni vbe ota na. I, he, a te te wa te te je, ọ ne ikhian ni san o. Ah, ah, u ba ma. Vbọ sunu? He, Kọista. Ẹhẹn, vbọ khin? Sister, wẹ mẹ o. I ke kpa wẹ na ba na wẹ nọ ma. Ọ na vbiẹ na maybe nọ ma na yọ rre nọ. I na kpa. Te imẹ i ko edi na na. Ọkpa ẹfẹ ne ọ rre evba, I ya wia. Ọkpa ma kpe, ọkpa ne ẹdẹ, ọ ne odẹ, ọ ne ẹdẹ nẹ. I ya fẹfẹ rre evba, ọ ne owiẹ rre evba ma kpe. I lele ọwẹ nẹ ke kpa na he. Ọ ma kpokpa. Ọtuẹn nọ, ọ da wa kpa na, ma i si kpa ẹkpede ra. Ọ wa na gui na. Ah, wẹ zọ ma kpe nẹ nọkpa? Sister, ẹ mọ kpokpa, yan ọsọ egbe. Ẹẹ, u gha kpa nẹ, ọtuẹn nọ diọn. Wẹ mẹ wọ kherhe sẹ. Wẹ kpa keke nọ kpọkpa. Uwẹ ni ta na, ọ ya la wa ya kpe. Ya kpe. The next time, no. La wa. Bẹghe. Wẹ mẹ wọ. I levba ọta, I levba owiẹ. Owiẹ nẹ ke kpa, erha ẹre nẹ ke kpa. Ọ i vbe do kpokpa ye obọ. Ọ keke ne uwa gu ẹre kherhe kherhe, di mẹ rre ba na, wa sọn agbinna. Ẹ na ọkpokpa ni. La, la wa. Tọ na wẹ nọ gha ma mwẹ nọ i rrie. Ye. Jeremiah, Jerry, Jerry. International Jeremiah. Yeah, the one I want to go. Eh? Emwi rhọkpa jare, o wa mu mwẹ tẹn mwẹ. Oh, ne uwa kue wa help wẹ dee, ẹ ne u vbe a respond. Ẹ tu mwẹ igho ne uwa fi mẹ, vbene vbe help wẹ, ne u vbe a ghọghọ. Ẹgui o, ne uwa mu mwẹ nọ. Ha? Na na miẹn wẹ ọmwa wa winna lele ibiẹka, a do a miẹn ọmwa fo rhunmwuda wẹ erha ọmwa wu sẹ property a. Mo ni ru owa. Iyọn tẹ. Vbọ khin, vbọ sunu? Ọga nọ. Ne ọ wẹ irẹn ma fi dọn rrọọ, ẹ nọkpa. Fi ku guan, mo ni ru owa. Ọ wẹ iran dẹgbe miẹn mwẹ miẹn okhuo vbe area na, iran sack. Ha? Ne ọ vbe tama mwẹ ẹghẹ ni wẹ I tiọn ma nẹ. I na tama ẹn wẹ ghe eji ni je, emwa ni mẹ koko vbe village iran wu. Kọbala, ghi ba settle ẹmwẹ na, because mẹ like how wẹ ẹmwẹ na, eh? Ẹmwẹ ni mẹ te ru wẹ, wẹ a te je lo, mẹ ye rhọkpa, wẹ na do kill mẹ bura. O, ne uwa mu mwẹ nọ. Lọ sunu la, sisi iran wo wẹ ne bobule ye ya. Ye wẹ kpele ya la wa la. Abi ẹ ya ta. Vbe a bu ya jona. Ha? Ọ bu ya jona. Ọga ẹ gha dee, ọ na kpe. Wẹ vberriọ. Wẹ vberriọ Jeremiah. Dọrriẹ evbare. Iye wan mwẹ, wan mwẹ gbe nẹ. Jeremiah, izẹ nọ. Izẹ wa le. Ẹhẹn. Wan mwẹ gbe nẹ. Jeremiah. Wan mwẹ gbe nẹ. Rice and stew. Stew. Onions dey o. Ọ roro nọ. Ẹ tuan mwẹ gbe mwẹ o. Wọ wa force mwẹ na. Jeremiah. Wọ force mwẹ. Do mu vbe ma sa bẹ. Wọ force mwẹ, ẹ tuan mwẹ. Ẹ, o mu mwẹ, i te. Ya rrie vbe ru ya gu. O force mwẹ. Mo lọ ka ye na ghe tape na, u vbe rrie evbare ba ẹre. Ma like ọmwa ne ọ force ọmwa rrie evbare tẹn nẹ. I ma na eva nian, uwẹ, vbene u like mwẹ sẹ, u force mwẹ, I ma rrie evbare. I de ni do mu ye emwa na sef. Ẹ te a vbe rriọ. Wẹ wa rriọ na jọ, eni wẹ ye ya san lo. Wow, so fine. Okay. Yeah, well, that now. Ọgbẹni wa like. Babe, ọmọ na miẹn wẹ, ẹ na, wo wa, akhuẹ, for that reason, why don't you guys just share the company at least? Why don't you want to wa iye ro? A ke ma ọ ghi ye. Then, wa ti wa ju na. Really? Why? I don't understand you. Like, share my father's company. My what, tell me? Why? We are running the company together, my company. So why would I tell you and share a company? Why? Why would I share my father's company? No, babe, it's not. And secondly, don't talk about my brother like that. No, babe, it's not what you think. Like, that the way why I come away, okay, yeah, now. Sorry, please. Change the topic. I will make my very well like it. Do you get? A normal thing where you know your this, you see the reason why you are a gone. Because this attitude you are possessing sometimes, ma like, you get, this is my family business you're talking about. Ọma kan wẹ yọ, I ma rhie wẹ sẹ owa na ọghe ne u ta, ẹ wa rhie wẹ la owa ọkọ. Eh? Ọma o, ọ wẹ tota yi. Ẹ ta yọ, I'm okay. We are not complaining. Ọ te a yi una vbe na, mẹ ọ ta wa ọjọ wa kọ mẹ ẹyin vbe a khan. So it's none of your business. Ah. A la wa na wa di ba de, wa la wa. Ma ghọghọ, e contract ne ima gha ta vbe Ẹdo, it was successful. Osa wẹ nene emwi ya na wa ye wẹ rẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ ne uwẹ ta nẹ na, a gha kpọnmwẹ Osa, a gha kpọnmwẹ Amanda. Amanda, exactly. Yeah. Amanda wẹ. Iye, that girl, again, a junior, you know, she's so sharp. Ẹmwẹ ne ọ ta, idea ne irẹn ta rre, ẹ ma wa lo. Ọ na gele wa winna. Hi. No, that girl is too intelligent. Ne ọ wa di mẹ vbe wẹ ọ ma ye school fo. Ẹghẹ, if that girl had graduated, Emwi ne ọ ru agbọn na. Yeah. Wẹ, ẹ ma hia opportunity. Exactly, that's Uwa miẹn opportunity wa na ye school for, because erha uwa gha aro ye mwẹ hẹn. Vbene ọ ni ye na, erha ni ye mwẹ, ẹ mwẹ ye obọ. Ẹ vbe ọ khian na miẹn. That's true. My brother, egbe okhuo vberriọ, na wa rrie owa vberriọ. Come on, wait. Ẹ rrie egbe okhuo vberriọ ye owa. Iya, wa wẹ mose. Ye mẹ kha wẹ mose. A khian vbe odọ, like nọ mose. Mummy, mẹ ma ni understand. Huh? Egbe wa wẹ mẹ. Emwi ugie ne ọ da wa rre na. Mẹ a wa gie ọhun, ẹ vbe yo. Ya wẹ, ah, wẹ wẹ nọ na, ẹ vbe ru, ọ ru gbain. Erha mwẹ ọguan, iye mwẹ ọguan, ẹ vbe zẹ yọ mẹ ya, a nia talọ wa nọ na nọ mama na. I na wẹ I ke wẹ emwi, ne I ka do sa talọ ma wẹ ne rhunmwuda, ọ khẹke ne ọ rhie uyi ne mẹ vbe owa na, because mẹ ọ ka rre. Ha! Mẹ vbe miẹn egbe emwi a na vbe dẹ, erha mwẹ vbe iye mwẹ ya biẹ ọmọ. Unu ẹni, ihu a nọ. Ihu uwẹ nọ, ihu uwẹ vbe uwẹ. Ha? Mummy, so, irẹn wẹ ẹ i wa nẹ. So, ọkpa nọ, mẹ ọ ka sẹ owa na hẹkẹ na. Ọ khẹke ne ọ rhie uyi mwẹ mẹ. Ọ rhie uyi mwẹ mẹ. Wẹ mwẹ uyi na rhie nọ. Orhiọn ọkpa u mwẹ. Vbene okhuo ni ye, ọ de brilliant. Ọ ye school, ọ mwẹ ẹwaẹn, vbene uwẹ ye, wẹ ma ye school mwẹ rere. Mummy, ẹ gui o, I ma ye school kẹkan, irẹn ke ne ugbe ra mwẹ la. Irẹn ke ugbaba ra, ọ ghe ra mwẹ la. Ọ ghe ne u ya lele uan. Uan sa ne u ye. A wẹ na te mwẹ ghe diọn wẹ vbe obọ nọ kẹre. Lare, kẹ na kpa. Ma. Kẹ na kpa. Ha? Ẹ gie ọhun, ẹ i wa. Ya gha, ẹ gie ọhun, I gha họn, u wẹ egbe gie ọhun vbe owa na. Ha? Ya yi kan bolu egbe ya. Ha! Lema. Lema! Ha! Ha! Kọmọ gie, mẹ vbene erha ya biẹ ọe. Huẹn! Huẹn! Orhiọn rri. Shano, shanana, shanana, cho. Say, monkey dey different, oh. Shanana, shanana, cho. Who be that? Eh? Who? Ọ ka te a sọ ka rọ wa. Ihin, mẹ ma ka tama uwẹ gbe ya khian miẹn oyi gbe rẹ. Ibo gha miss me. You come in and say you miss me, ma ka dia. Jeremiah. Ah, yeah, ah. Ah, eh? Jerry, Jerry. Yes. Ah? Ano. A girlfriend. Girlfriend. Eh. You know, never go go on the zoo. You don't know. Ọga rọba, ọga gbe ne yin, you know, lava. Ọ ma, a treat ọmọ vberriọ, ẹ i gha lẹ ula ni kọẹkọ kiri na, ẹ ma na. Ọga i ladian ban vbo? Ẹ, I rre emwa mẹ vbe rre, ya kọ ba nọ, ya ta vbe mọ vbe nọ la o. Ẹn. Na do khu mwẹ emwi na. Yo vbe nọ, wa ma wa ru vẹ. Eyes. I get eyes for here. I come get eyes for here. Wẹ sister. Sorry. Sorry, fine girl. Wetin wa buy now? Huh? This is my vibe, madam. Oga. Sister, ya wa marriage, eh? Kakabọ. Da ya marriage, eh? Love, eh? Usho. Ya wa marriage. Usho, so adori oyibo. Oh, love, eh? Nice guy, no, Jeremiah. Nice guy, no. Ya is always fun, fun, fun. Wa na, yo wa ya, ma wẹ good, yeah. Ọmọ vbe Jerry na gbe, ọmọ ma miẹn ọmọ yẹn. Abi. Abi. Keep it on, okay? I wa ru ẹre ye otọ. Ye do. Wẹ sister. Wẹ si. Ọmọ na, ni ta na. Okay. Ma gala no ya tota. Okay, tota, tota. Ọ ghi ma. Ọ gha le fry fo fry. Ọ na gin fry fo. Te mẹ miẹn, you know, ẹ i vbe zuọ nọkpa ni gbe vbe ẹghẹ ni. Baba kpọ ni. Ọ gha le fry fo. Inu wa ya mu evbare rre owa gbe mẹ. Wa mwẹ gbe. U ma rhie evbare fo owa. Wẹ de igho ni mẹ ya le evbare. Okay. Amanda. Savie, I ma unu egbe nọ wẹ second time. I wa transfer igho ne account ni. Ẹhẹn, ẹhẹn, mẹ nọ. Wait. So what right do you have to transfer money from my company's account? Eh, Savie? You don't understand. Don't I have rights? You have right. What kind of silly right is that? Okay, rhunmwuda na password, na PIN mwẹ. Ọ na a lu ẹre, eh? So you have the right to transfer money from my company's account. Our company's account, eh, my personal account. And tell no ma vbe ghi igho ne akpa evba ni rre. Eh, so, Savie. You ma understand. When I got to know John, I don't hear that. How dare you?